dorang so mabuka akasiulot tahita marsaur mahita dohot hata ni debata beni martangyang mahita ali Tuhan debata amanami naing marsaur kami dohot hatami matotong nama masu-masu mengarahmu hati-hati ng pikiran nami di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus martangyang kami Tuhan. Amin. Hata ni debata ayat harian HKBP di Sadarion tersurat manang nienet sian panurirang Sakaria Biddusada ayat 3 songonon ma didok hatay alay dok ma tunasida songonod do hata ni Jehovah Jebaot say mula mahamu tuaw ninna Jehovah Jebaot asa mulak au tuhamu ninna Jehovah Jebaot. Amang dot tamuinang di bagasan parnguluatta jot-jot do sadar tidak sadar kita sahira bangso Israel na hiobasan ni si Zakaria jot-jot do hita maringot asi dohot tolong ni debata alay jot-jot talupahon tolong dohot asi nasian Tuhan debata bani Zakaria na makobasi hala Israel hati hai na ruar do hala Israel sian tano Babel sian tano pembuangan alay natape merdeka manang malua nasida alay partodion ni nasida dang malua nasida totong do di bagasan ambang marningo pambainan ni debata dihaholongi debata moloro hasusan gabi dihalupan do debata gari ada roh hasusan diingot debata molodung sonang nasida gabi dihalupaon pembeni amang dot taminang baca didok dihatei say mula mahamu tuaw jala di alusi debatamu se asa mulak au tuhamu amang dot taminang hata say mula mahamu marlapatan rikot di debata mengevaluasi ngulu ni hala Israel hati hai rikot di debata hamubaun ni roha nabi nain ni hala Israel dada say totong hala Israel di bagasan haporsiaon na suam-suam kuku alay rikot adong evaluasi haporsiaon na pinatudu ni debata umbeni amang dot taminang jot-jot do tabigi potum introitus na mandok dohot di manopoti dosa jot baga-baga ni debata dang di halomon ni debata hamamate ni hala perjahat alay manjakon do debata di hamubani hala na perjahati umpani amang do taminang Tuhan dekat kepada orang yang mendekatkan diri kepadanya. Tuhan tidak jauh dari orang yang menjauhkan diri. Alai di pangido debatado asa totong adong hamubaon asa lam jonok parsaoran partodion nabi nain ni jolma tu ibana. Jojot do hitamang do taminang mangalupahon dengan bahasa ni debata. Idomat bahen jojot hita mangalupahon pasu-pasu mangalupahon na mangalehon pasu-pasu hape marningot di parngulata jot-jot do hita mangido pasu-pasu hape talupahon hala manang debata na mangalehon pasu-pasu tu jala rekod do di bagasan tikion bagaimana kita mengosongkan diri agar taat kepada Tuhan melalui pengosongan diri nomor pangusadian hita tu pikirata nomor pangusadian hita tu akagogota nomor pangusadian hita tu portibion alay asahon ma debata asa dapotan tupal hanguluan hita ima surgo hasonangan huta nahot dada adong huta na dumenggan sian surgo hasonangan jala ido inganatta haduan ido natapai maima di bagasan parnguluatta
Bani mo lo tahiu tiuton amang do taminang di ayat 4. Sautik sian turpugon una kamu songon opumuna akka naung jinou ni akka penurirang parjului ninna do songonon do hata ni Jehovah Zebaut ua mula mahamu sian dalan muna akka na jahat do sian pambainan muna akka naroai alai dang ditangihon jala dang dipardulihon na sida au ninna Jehovah namarlapatan dihita halak Batak adong do pangatusion na di jolo songon jabu bolon na jolo tibo sian na pudi na marlapatan amang do taminang generasi kedepannya harus lebih baik daripada generasi sebelumnya alai takas diturputa sadarion dang mangihut sian dosa nabi nain ni opuni akahala Israel ikonadong do hamubaon ikonadong do perubahan spiritualitas yang terjadi antara halak nuaingon dohot halak na jolo. Jala takas do dihita halak Batak. Boha pambainan ni debata na paubahon hita. Sian na so persea hita tu debata. Songon akka namanobba manang percaya kepada uti-utian, percaya kepada uputa mula jadi nabulon, doholan na asing. Alai rodo sinodang na sian Tuhan debata marhite-hite dibuan hatana di tonga-tonga halak Kristen. Molo na jolo isarana na tua-tui panakko isarana dang olo tu parmingguon dang olo tu aka parsoran partodion alai hinorhon ni turpukon adong ma hamubaon sian halak na joloi di generasi selanjutnya. Beni amang dot taminang tetap semangat, tetap bersuka cita, salam sehat, kiranya Tuhan memberkati segala aktivitas kita. Shalom, mulai tema martang yang mahita, amin. Ale Tuhan debata aman nami na di bano gijang, nunga hubege hami hatami, jalan nunga saur hatami dito ngato di nang pikiran nami. Ho matotong ale Tuhan, na patugu-tuguhon, roha nang pikiran nami. Jala mahaliati ali Tuhan, di lubaho do hami akka pardosay. Jaladang di halomoko ali Tuhan mau kami, mati hami di bagasan dosa nami. Alay si holdoro hami hali Tuhan, di hami asabuy hami mangulu di sudah ni buhal nami haduan ima diinganan na hoti surgo hasonangani. Bani ali Tuhan hatam nanunga saur di tonga-tonga nami, di tonga-tonga ni ruas ni huriami. Anggiat gabe tukot may ali Tuhan di dalan nami nalad diti. Gabe torang sinodang di nang lakon hami ali Tuhan aso nang tertutup pak nami madabu tuha walomuni ali Tuhan. Tong di aktivitas nami aman nami ina nami namambege channel ali Tuhan. Ho mama masu-masu, ho mama ngaramuti jala pahot rohan nasida asa totong marhapurusan maka percaya ho ali Tuhan di bagasan anak muda Yesus martangiang kami Tuhan. Amin. Horas madihita saluhuna.